Kan PWP kok, Dek. Kok ditolong? Tak kira gampang. Oh, selfie dari sini. Kacekan kan kadaluarsa. Lah piye carane? Cek iso dicek res. Dicek ning surat ekonomi bisa lagi. Bisa? Ya. Sangat kacek. Bayar wiro serame. Pembiayaan Indonesia. Seratus KCK apa? Foto KTP kakak terus apa nih? Oh, hanya untuk mobil saja. Oh, iso, Dek.